zimene Ayankhura a Moses Kumkuyu lero lino amene ndi a Minister of Information komanso a bungwe la NOCMA limene limaona za mafuta muno Malawi pamene achitisa press conference mu mzinda wa Lilongwe lero lino pa 23 October 2024 kamba kakusowa kamafuta kamene kamli mdziko muno la Malawi. Takhala ndipompo mumve kuti kodi ndi chifukwa chani mafuta akusowa ndipo zikhale motani kusogoloku nanga atolankhani awafunsanji akuluakulu amenewa. Allow me just briefly to say the same in Chichewa. Tuthokozeni kwambiri nonse chifukwa chakubwera komanso ena amene mutimvera sokonera makanema anu. Tinena na msonkhano uno kuti tifotokozere pani ya kuvuta kwa mafuta kumene kwachitikabe madera ena mdziko muno. Chifukwa chakuti timakhulupirira kuti kautenga ndi chimene chimathandizira kuti anthu akhoza kupanga ziganizo kuti akudziwa chimene chikuchitika. Tikudziwa kuti kusowa kwa mafuta kwavutitsa zinthu zingapo, ngalenso mabizinesi amene avutika, komanso magulu osiyanasiyana opanga zinthu akhoza kukhala pa chiopsezo chifukwa ntchito zawo zikhoza kuima. Koma chifukwa chani mafuta asowa mzabata zimenezi? Ndiye kuti amene amatibweretsera mafuta anasiya kubweretsa. Makampani amene amabweretsa mafuta ku Malawi anayamba ayimitsa kubweretsa kupanga load mafuta ndi kubweretsa ku Malawi chifukwa chakuti pana zimene anasanalipiridwe. Monga tikudziwa kuti mafuta aja timakhala kuti mafuta awo akutibwereka ifeyo tawatenga $, ndiye tidzagulitse tigulitsa m'makwacha tipeze ndalama. Ndiye ndalama zinafika pakuti zachulukirapo zoti apatsidwe ndipo anaona kulange ndicho kuti angoyamba ayimitsa kaya. Chifukwa ndi kuperewera kwa ndalama zakunja. Monga tikudziwa tonse mafuta amene timagulitsa kunokowa timagulitsa m'makwacha, koma kokagula mafuta mayendedwe ake onse timalipira $. Ndipo $, amene utakhala tukhala nawo kwa nthawi yayitali kuyambira mwina zaka zopitirira 10 tsopano nkhani imeneyi, komanso makamaka mujena zavuta COVID-19 kuyambira nthawi imeneyi chavuta dziko lonse kuphatikizapo dziko la Malawi, kotero tidakachirabe ku mafuta amenewo. Nde kuvuta kwa ndalama tanso kuti amene amatibweretsera mafuta kuno ayambe ayimitsa. Nde timatero kuti chifukwa chani zabwereranso koma ndi chifukwa zake ziwiri zimenezi. Kwa ndalama zakunja kuyambira mu June 2024 kufunikira kwa mafuta kunachuluka, ogwiritsa ntchito mafutawo anachuluka. Ndalama zimene zimapezeka kudzera kuja kunokuma komanso kupia zochepa zosakwanira ndi zimene zimafunika. Mwezi uliwonse pamaperekedwa ndalama kwa $, koma ndalama imene timafuna yeniyeni ndi $51 million mwezi uliwonse kukwaniritsa zofuna zimenezi. NOCMA inayesetsa njira zina zomawalipirira abale amenewa, koma ndalama zawo zoti alipiridwe zafika pochuluka kokuti iwo anaganiza kule ayambe ayimitsa. Ndikufuna nditsimikizire Malawi kuti boma lichita chilichonse choti kuti mavuto amenewa apezekeredwe mayankho okhazikika. Padakali pano ndimafuna nditsimikizira Malawi kuti kuchamati panic buying kapena kogula ifota kuganiza kuti mafuta akhoza kusowa izo zisawapatse puma. Chifukwa padakali pano tikuyankhula mafuta ayamba tsopano kuyenda chifukwa cha ndalama zinaperekedwa kuti kuchokera kuja ku Dar es Salaam Beira. Masiku awiri apitawa matraki ena okwana amene anyamula malita okwana 1.8 million anawoloka kubwera mu dziko, koma kuchiweta ukonsewo unaonongeka monga mwina enanso munalemba chifukwa matraki aja anangoyima.
koma padakali pano nseuja zakonzeka sokuyenda. Kuonjezerapo boma zokwana $21.5 million kuti abalewa kuti akhoza matipatsa mafuta awo, zimene zachititsa kuti mafuta okwana 26.9 tsopano asungidwe kapena kuti ayikidwe padera kubwera kuno ku Malawi. Matraki okwana 29 amene anyamula mafuta okwana malita 1,000,000 a petro amenewo alikale munjira akubwera kuno, po ngolo zokwana 30 zapa sitima zimenezo zikubwera zokwana 1.2 million a petro. Matraki okwana 150 malita zokwana 5.7 million a petro nawonso ali munjira. Matraki ena 9 amene anyamula malita zokwana 350,000 a diesel alafika. Poonjezera pa njira zimenezi zita kuti tithane ndi mavuto amenewa, ndondomeko za ngongole imene timapanga access kuja ku Badea, bank imeneyi Arab Bank of Development in Africa, imathandiza ndi facility ya $50 million. Imeneyo zokambirana zachitika ndipo tikuyembekezera kuti zika zimenezi ndalama imene ithandizira kuti mafuta apezekenso mosavuta. Ndimayankhula ndi anduna ona za mafuta azimmawa uno amene alipopeza iyi 50 million ndi imene amatipatsa ndi kale ndipo anga renew kuti kuyiyambiranso, koma zokambirana zili nkati kuti ndalama ane 100 million ndipo zikuoneka kuti zitheka zimenezo. Tikuonanso ndondomeko zathu zakayendetsedwe mafuta kuchokera mbali nazirapo kuonjezerapo nkhani yoyendetsa panjanji. Muja tinanena kuti tsopano athu 20% ya mafuta amene akubwera mdziko muno adziyenda panjanji kubwera nzayamba kuchitika tsopano. Ndikufuna nditsimikizire wina aliyense ndi chidwi chonse kufuna kuonetsetsa kuti vuto la mafuta limene takhala tikumana zimene masolution ake amakhala ongophimbira chabe likhale ndi masolution kuti kupita chitsogolo tisamavutikenso ndi nkhani tipitiliza kumabwera ndi kupeza kuti pamene palipo kuti pakuvuta tifotokozere, sitifotokozera dziko. Pamene pavuta tifotokozera, komanso boma likuchita tifotokozeranso kuti potero amalawi adzitha kuganizo chabwino, chifukwa kuti pano anthu akhoza kuthamanga kuti tikagule mafuta tigule full tanki chifukwa chogera sapezekanso cha Pompano, koma zimenezi amalawi adziwe kuti boma likonse ngakhale kuti mavuto ali napo pena pokhazikikira futi ndakagona, koma kufuna kuonetsetsa kuti tichokemo mu nyengo iyi imene tili padakali pano chilichonse. Ndabwera ndi these two gentlemen in these two institutions, Malawi Energy Regulatory Authority, NOCMA. Cholinga ndi chokuti ndamene amagwira ntchito zimene zobweretsa mafuta mdziko muno. Nthawi zina zimatha kuloza kwina, koma amene timadzoti atithandizire pa ntchito imeneyi ndi akuluakulu ake awiri amenewo. Zimene tawerengapazi amene atipatsa ndi akuluakulu. Kotero ndikupempheni kuti pakhala mafunso ife pano ndipo tiyankha zimene tingathe kuyankha. Nanso akuluakulu ali panowa afunseni mafunso. Funso mukufunsalo mukumfunsira munthu amene ali pa filling station wagona pompo wina akudikirira kuti atsire mafuta. Kala ndi confidence ndi ma institutions amene tayika kuti atumikire ngati dziko, so tizikhala ndi boldness yowafunsa mafunso anthu amene tawayika kuti atumikire ngati dziko. Makosana awiri andi zingawa afunseni mafunso malo mwa Malawi. Mwachidwi ndimamvetsera mwachidwi kwambiri anduna mmene imeneyo munanena kuti when things are wrong silencing things, akunena kuti sakhala chete nthawi imene yankho limeneyo.
ndiye monga nenera titenga mafunso angapo kwanza kwa amene tingafune kufunsa ndaona Mr. Franklin Ntambalika, ndaonanso Patrick, yes Patrick, ndi bambo Robert Edward. Tiyambe ndi atatu amenewo kena kutitenganso round Ntambalika. Zikomo kwambiri, ndine Franklin Ntambalika. Olemekezeka ndimangofuna motati pasa chithunzi ndimene mwafotokozeramo zinthu zikusintha pali njira zimene boma komanso zikutsata pakali pano. Zilenga mtondolale bwanji kuti sichiwezi mwina zimene anthu afuna atamvanso kunjako kuti titenga mtondolale bwanji. Zikomo kwambiri. Yeah, thank you so much. My name is Robert Edward from Limited. I have two questions. The first one, getting from your explanation, so since June, you actually knew that there is a time and you did not do anything about it, or you did something but you did not do enough, effectively meaning that you failed to save Malawians from facing the heat and the impact, something that you knew that it would happen in June. The second question is, from your explanation as well, it seems you are having something tangible to say to Malawians on the second of the crisis, which is Forex. You have elaborated quite well, engaging with Badea, but on the first, which is the date that we have with the suppliers, come out clear. Have you paid them? And maybe probably is on the route that we have taken on the well. It's another borrowing. This is coming at a time country we are already in what others are describing as a debt crisis. Do we actually have a way out or a plan to be generating Forex as a country and not this debt so much? Timalize ndi Patrick Kachere. Ithokoze kwambiri monga mwafotokoza kale, ine dzina langa ndi Kachere kuchokera ku Munthu FM. Ndi mafunso oposera awiri. Ndiona zoti pakadali pano mafotokoza zoti boma likuyesetsa zoti kuti amene alipo kodi potengera ndi anthu amene ali pa queue na mafuta kodi mtengo uli sustainable pakadali pano potengera ndi zizindikiro zona zoti mafuta akusowa nanga limene ndi challenge imene mwina ilipo potenge alipo ngati dziko. Funso la namba 2 ndiona zoti nchifukwa cha dziko tikugula mafuta kuchokera kwa ma middlemen pita direct kuma refiners. Funso lomaliza ndi lokhuza nkhani ya ngongole, kodi tini ngongole zochuluka bwanji pa nkhani ngati imeneyi. Zikomo kwambiri tapatsira nduna komanso haite mkileka mafunso amenewo. Zikomo kwambiri, monga amene nanenera kuti tidziyankha koma zina ndizipatsanso akuluakulu kuti yankhe. Kuti mzerepo kwa nthawi yayitali bwanji kufotokozera za zimene zikuchitika padakali pano. Tsanzo ndinakambapo za matraki 44 amene anayima chifukwa chakuti msewu unawonongeka ndipo tonse tinadziwa. Mmene wakonzedwa msewuja ndoti matraki akubwera, mmene akubweramu ndiye kuti akunkana achepetsa vuto lija. Ndafotokozeranso kuti ndalama ya 21.5 yapangidwa allocate, ndiye kuti mafuta omabwera ku Malawi kuno ifuna kupanga sirikiwa mafuta awo kulinga ndalama idaperekedwa. Ndi mmene aperekedwa ndalama imeneyi yapangidwa allocate kuti mafuta awa apangidwa sirikiwa mafuta awa adzipita ku Malawi, kunyamula mafuta aja adzibwera ku Malawi.
ndakamba za matruck 29 amene anyamuka kale akubwera anyamula petrol kwana 1.1 million liters. Ndakamba za mawagons okwana 30 amenenso anyamukira kuno. Komanso ndakamba za matruck kwana 150 onyamula 5.6. Ndakambanso za matruck 9 onyamula 350,000 liters kubwera. Ndiye kuti pene tafika pamenepo za awa amene nawa nkhani yake ndi nthawi tsopano yochokera kudoko kumabwera kuno. Zimene ambiriwa siku amene amayenda ndipempha kuti mukamafotokoza mukamayankha mufotokoza kuchokera ku Beira Dar es Salaam kodi by rail timene nthawi tali bwanji, by road timayenda nthawi kodi kuyambira Juni khalira bomba lomadziwa kuti lipulika. Mundithandize kuyankha funso limenelo. Yokuti kodi mukudalirabe ngongole ina. Ndikupempheni kuti funso extension yakhale kuti mufotokozere ndondomeko yakapangidwe source kamafuta kuti mmautani mwakhala kuti ndalama yosimmakhala nayo. Kuti ngongole iyi imveke bwino iziti kapena ndi facility imene mmayigwiritsira ntchito mukhoza mapangira uta nthawi ndi nthawi. Kunena zokuti tizathana bwanji ndi kubwera mayankho aka president akhala akwanena komanso mayankho amene amakhalapo dziko lina lilonse dziko limakhala lobwereka kutanthauza kuti dzikolo silimatha kupanga generate zokwanira. Dziko tapanga generate zinthu zake zokwanira. A country that does not produce limakhala loperewera deficit nthawi zonse. There's a country that is running on a deficit nkhani yake makhala kuti mupena mupempha kugaireni. As a nation Malawi Motere kunena zokuti like EU resuming aid now, direct budgetary support to Malawi, that is because it fails deficit all the time. Koma kuti khali kuti tapanga cover that gap into production. We have to be a country that is producing, a country that is valuing, a country that is exporting. If we do import substitution, definitely we improve our forex reserves. So these achieved by kugwiritsa ntchito njira zimene nazo zikuzothandizira ife generating of agricultural commercialization, of a well-regulated and managed mining sector. This is zimene in the long run zitithandizira replenish our forex reserves and manage them very well. Kodi ntengo uli sustainable? Ntengo wa mafuta ndizachidziwikire zaka mwina close to 10 years Malawi yakuta more cheaper in this region. Vuto la ntengo ndila mafuta amene timagulitsa ku Malawi kuno, mafuta amagulitsidwa mukaona matraka amene akubwera apa mwachitsanzo. Instead of mentioning truck ina iliyonse, I've mentioned close to here. Those 200 trucks akabwera kunoko kudzatitulira mafuta. Chifukwa choti mafuta athu kunoko ndo cheaper. Truck iliyonse ikutenga so 2000 kumabwerera nayo. Wekano mu tanki yake yoyendetsera ma engine. The tanker is carrying 20,000 liters. From that 40,000 liters, akangotsitsa wa tanker wa filling station wakagula mafuta ku Malawi kuna amene adzasiyaja akwagula another 2,000. So when you look at these 200 trucks that I've mentioned here, that times that's another 400,000 liters immediately at so much that we're receiving every day. How many private vehicles are leaving the country with mafuta every day? As operators are buying petrol from border sites mwatu nkumaka gulitsa on the other side of the futa to Malawi. This information is there for everyone to check and verify. Good mafuta more cheaper. Koma ndalama zimene timagulira mafuta zimene timazipeza modula kwambiri. Kodi chifukwa chani timagula middlemen? Akutero funso ya? Why do we use middlemen? Tifotokozere ichi. Azatu olemba ndi kutola nkhani ndi kuulutsa nkhani. Ndife amene anthu amawadalira kuti tikhoza kudziwa zinthu zambiri. Kodi process kapena procedure yogula mafuta imakhala yotani? Amachitika? Amachitika.
that tender kodi imapanga nawo participate muzapeza kuti ayi. You can't go to the refinery and tell them tigulitseni mafuta akuzona mzanu simungadzagule kwa ifeyo a refinery ndatayika openly mkulakalaka kuti awo ayeneka mafuta awatigulitse ifeyo mafuta say kuti in fact ma projections ya consumption yathu ifeyo Zambia, Zimbabwe, Mozambique tosefe kuphatikiza kutengana ulendo tigulitsa mafuta. They will tell us kuti mafuta ndochepa sitinga atapange bid ni ndani atapange bid na amene ndi capacity yokuti iwo akalitsa apezekale ni mafuta apezekale ndi requirement wena demand kuzipita kwa refinery kwa muzi tikufuna mafuta ochuluka jonje. If tikufuna 30 pamwezi atuza we cannot deal with you. Go to Kenya 400 milliliters. They go to the refinery amagulitsa. In this region, South Africa, amagula kuma refineries. Chifukwa choti iwo konchuluka. Tinakala tinanyamuka lero ndikupita ku refinery ukagula mafuta. Koma ukafa mafuta 35 million liters. Atuza we cannot sell to you. Force them to sell to us? Can we force them? No. Can we do that? No, we cannot do that. Tinavakagula kwa mino koma kuruza ndipo kapo muzabeza yafika mofana ndi ya Kenya ichi muzabwereza kugulitsa. Demand yanu yafika ichi muzabwereza kugulitsa. It's not only Malawi. Mozambique mene maidziwira doesn't buy from Tanzania alikumadzu. They don't buy from the refinery. Zimbabwe, Zambia, samagula ku refinery. Onsewo chifukwa chani refinery requirement yanu mafuta mufuna kugula ndochepa. Ata tikulitse mafuta ndani. Amaka wachula mchichewa chathu tikuwachula madoba. Kuonjezera kusa. Nkani ya how much debt do we have as a country? Ndeti yanke pa chigawo chine futu kamba noza debt ya dziko lonse. Koma za mafutazi ndiye kuti tiziyankhe panopa. Thank you very much. No, gentlemen, you may come in. Okay. Zoma kwambiri olemekezeka ndimangoti ndithireko ndimanga pa nkhani ziwiri kapena zitatu. Yoyamba anthu afunsa zoti kodi makiu anthu akhalapo mpaka naliti ichi chinhu chachikulu chimene anthu afuna atadziwitsitsa. Mmene afotokozera ndonamo ndi moti akatithera mafuta nkutithera kuti madepo bwino mavuto ngati awawa tili nawo lero lachitatu tikukambirana. Ndiye kuti zitho mafika kuti tikamandikira ngati weekend ndiye kuti kutokha kuti mafuta aja tabweretsa okwanira oti munthu ukapita ku filling station uzikafika mkungoti palibe vuto ndathira ndakwanitsa. Kavuto akaka kakulaso kwambiri pena kongonjezerapo chifukwa so panaiti zinthu ziwiri tinachitika. Tsiku lina limene ndithu tinaona kuti papa mafuta athu atitherabe kwambiri. Kupeza kuti kwanza ku Dar es Salaam kunali holiday ndakakhala kuti saloda tsiku limene lolo munthu oti uyembekezera mafuta oti abwera tsiku lomwelo zimakhala ngati zatikuta. Dzana ilo ku Mozambique chifukwa cha zisankhozo panakhala pena poti kukhala ngati kampungwepungwe pang'ono madepo nkusiya usaloda tsiku limenelo. Tizino ngati titi timoneka ngati ino mudandaula kuti tsiku limodzi koma kwa dziko loti tudikira truck iliyonse ibwere idzatikhuthulire. Pakakhala kuti supply chain ija yasokonekera imatisokoneza zambiri. Koma nkhani yayikulu njonena kuti kukakhala kuti kunkhokwe ya mafuta ya Nokima kuli mafuta okwanira zimathandiza kuti tikafika mnyengo ngati yoti pali
kena kuchiweta kwapezeka kuti msewu waonongeka, sitidalira truck imene ichoka kuchiweta, timangopita mkukata pa kunkhokwe. Koma popeza anzathuwa masiku 10 atanena kuti aya musiye tasiya kaye, sitikupatsa kaye mafuta pokhapokha mulipireko izi, nde zinatipangitsa kuti tiwauza anokima kuti onse amene ali kunkhokwe chonde tayesetsani, tangotulutsani atithandize. Ndiye chidule chake nchoti tikapitiriza ndi mmene ayambiramo, ndipo ndi chikhulupiriro choti ndi ndalama iyo anena anthu nawo ya badeyayo ifika imenenso idayima kaye, ifika pamafunika kuti tiyibweze, imakhala ngati Chingerezi timati revolving fund, revolving facility. Ikakhala kuti mwaigwiritsa ntchito mpaka nafika pa 50 million, simumatheka kutapa poso pokhapokha muilipire kapena mulipireko mbali ina. Kati kalipirako 20 million ndiye kuti tidzatheka kutapaso 20 million ina. Mwamwayi izizi zinakwaniritsidwa, tidalipira. Tunena pano sabata latha ilo ndithu imene bodi yawo inakumana nkunena kuti Malawija ayambeniso kuwapatsa. So iyi ikafika itithandiza kuti zikhale akubwera. Mongotsindika tikakhala kuti kunjaku aliyense oti mafuta amakhalapo pa filling station, ino ndine mwina tikozogwirizana kuti m'malo moti nkodzaziratu tanki, munthu umati ndingothirako kaye 10,000 ndithira kaye 20,000 ifikadziwa kuti mawa ukapezanso. Zikatero sizimakhala ngati kuti pali pressure yambiri, koma tikafikadi pamene tafikapa nzomvetsetsekabe pa umunthu, umadziwa kuti sindidziwa kuti kodi ena ndi apeza liti, ndi amene ukadangothira mwina ochepera umayesetsa kusaka ndalama kuti ukhale ndi full tank. Zikatero ndiye kuti timakhala kuti demand yathu imadzakhala ngati yapanga double. Mwachitsanzo ngati pa tsiku tumagawa zinthu zikakhala sizovuta, timagawa mwina pafupifupi 1 million liters ya mafuta aliwonse, petrol ndi diesel. Koma ikakhala kuti demand yachuluka chonchi, ndiye kuti pa tsiku tuyenera tizigawa pafupifupi 2 million kapena 2.5 million ya mafuta aliwonse a diesel ndi petrol. Ndiye kuti zofunikanso kuti matraka amene akubweretsawo ndi mabogi amene tikubweretsa njanjiwa tibweretse ochulukirapo. Panali funso limene ndingothirapo ndipanga mati kodi mtengo ndiye kuti kodi uoneka motani. Iyi nkhani yoti ndithu yalembedwa ndipo anthu mwayimvetsetsadi kuti zona mtengo wa mafutawo ngovuta kuupitiriza kungokhala nawo omwewo, chifukwa tufa patatu. Kufa koyamba nkoti forex iyo imativuta kale kuipeza ngati dziko, ndiye tikayipeza forex ija tilipire mafuta abwera ku Mozambique, abwera ku Tanzania, ye truck yake nkudzaza nkumapita naye. Venda amene ali maboda atengeso ndalama ija nkupititsa kunja, ndiye zokhala ngati zotibwezera mbuyo. Mtengo wabwino pa Chingerezi ife timati umayenera cost reflective, kusonyeza kuti zimene anzathu anokima kapena a petroleum importers akakagula mafuta aja ndi kudzatsitsa, tikhala kuti chilichonse chimene aononga atheka kuchipeza kubwezeretsa tikakagulitsa pa filling station mafutawo. Chomaliza chimene mangoti ndinene nchonena kuti motsimikizana nawo anduna sikuti panali vuto loti tinangoliona nkumangoliyang'anira kuti naloni tili mpaka nalitipeze. Kuona kodi timaona ifeyo ngati kumera timaonetsetsa tsiku ndi tsiku kuti kodi lero mafuta atsala otani, mafuta akubwera bwanji. Ndipo izizi zoti tiyambe kukambirana ndi kwina kuti ngongole yamba kukwera tatiye ndipezeni pena poti tilipire, ndi ntchito yoti yakhala ikuchitika ndithu mogwirizana bwinobwino ndawu nduna wa zachuma anzathu amabanki kuti chonde apapa titapezako forex itithandize. Koma nanga forex yo imene mabwera munobeso imalowaso kwambiri, ndi sikuti ndife tokha mafuta timayifuna, achipatala amayifunanso, akakhala ena amayifunanso. Namvaso pena ka statistic kuti ngakhalenso kaunjika amene amabwera mdziko muno amatenga ndithuka kandalama kakakulu zedi kakukoma chotsa forex. Nthawi nake a Reserve Bank anani nako kuti I think ili mu top 5 ya zinthu zimene zimatidyera forex yathu. Ndiye kukambirana ndi amabanki kumakhalapo ndithu kwa tsiku kwa pafupi kuti chonde tiyeni ngati forex yapezeka ifeyo akufuel tatipatseni koni 50 chakuti million pa mwezi. Koma amene anene anduna timangopeza be on average mwina 37 million andika period yakaka kanyengo akaka tikachoka kuja kuti foja atagulitsa makamaka kayamba pa Okutobala, September, Okutobala, November mapita uko tikadzafika so mu March
nthawi zambiri mdziko muno momwe imakhala ngati nyengo imene imatichepekerako kapezedwe kathu ka ndalama zakunja, ndiye pamakhala ndithu nthawi zina chotigwedeza. Koma ndimalize ndi chilimbikitso chonena kuti iyi ndalama yabwera badeyayi ndi ndalama yoti yabwera pa nthawi yake, ndipo kuvomekeza kuti badeya itipatsenso 50 miliyoniyo itithandiza kwambiri. Pali kukambirana kuti ifike pa 100 miliyoni chifukwa iyi m'Chingerezi ndi revolving facility. Izi tithandiza munyengo yonena kuti ndalama yativuta, koma ikakhala kuti ndalama ija tili nayo tsopano yathu yafodya ndi zina zoteroso, timadaliranso zimenezo kuti nkhani ya mafuta tipite nayo patsogolo. Zikomo kwambiri Nduna. Kupereka message ya chilimbikitso. Ndizoona kuti pamene sizoni yogulitsira fodya imene imatipatsa mwayi kuti tikhale ndi ndalama yakunja yochulukirapo, sizoni imeneyi ikatha, ndalama zimene timakhala nazo zakunja zimakhala zocheperako. Ndipo ife ngati amene ntchito yathu ndi kubweretsa mafuta mdziko muno, timakhala tikulingalinga, timakhala tikuchita maplani kuti kodi tiyenda bwanji chaka chimenechi. Ndipo titsimikize kuti chaka chino tinafulumiza ndithu. Choyambirira timapereka ndalama zimene zikufunikira kwa akuluakulu aboma amene amayendetsa ndalama yakunjayi. Chachiwiri, timakambirana nawo mabanki amene ntchito yawo ndi kutithandiza kuti tilipire mafuta amenewa. Chachitatu, timakambirananso ndi mabanki akunja amene iwonso amathandiza dziko lino, ndipo mabanki amenewa amachulukitsa chithandizo chawo pa nyengo imene tasiya kugula ndi kugulitsa fodya mdziko muno. Ndiye chaka chino tinapanganso chimozimozi. Chimene chachitika chaka chino chosiyana ndi nthawi ina ndichonena kuti amene amatipatsa mafuta pa ngongole nawonso anaganiza kunena kuti ife ngongole iyi yafika pokwana, tikufuna kuti inuyo mulipire. Nthawi imene anafuna kuti tilipireyo ndi nthawi imene zokambirana za ifeyo kuno ku Malawi ndi makamaka banki yakunja ya badeya zinali zisanatheke. Nde chifukwa cha gapu imeneyo, mpata umeneyo ndi imene unapangitsa kuti kwa masiku 10 mafuta asabwere mdziko muno ku makampani awiri akuluakulu amene ntchito yawo ndi kuyitanitsa mafuta. Makampaniwa ndi a National Oil Company of Malawi, ina ndi Petroleum Importers Limited. Pa nthawi imene makampani amenewa amayimitsa mafuta kuti abwere ku dziko kuno, nkuti ife titamaliza kale kukambirana ndi banki yayikulu ya badeya, ndipo tinagwirizana nawo abadeya kuti choyambirira tigwiritse ntchito muthumba limene abadeyawo anapereka ku dziko la Malawi. Iwo abadeya anaonjezera ndalamazo kuchokera pa 50 miliyoni kuti zifike pa 100, koma mujatamvera anenera nduna ndi a chief executive amera kuti titenge ndalama zonsezo za 100 miliyoni pafunika kantchito kena kuti kachitikenso mudziko muno. Ndi kantchito kameneka katenga masiku angapo. Ndi chifukwa chakuti boma likufunitsitsa kuti mafuta akhale kulikonse kumene akuyenera kuti atero, ndi chifukwa chake tanena kuti titenge kaye ndalama zimene zapezekazo
tilipire masupplier kuti apitilize kubweretsa mafutawa. Mukupitiriza kufotokoza kwathu tifuna tinene kuti bankiyo yauzidwa kale kudzera makalata ochokera kuno ku Malawi kwauza kuti mulipire masupplier amenewa. Masupplier amenewa ndi amene dziko lino linasankha kuti lidzibweretsa mafuta kudzera mndondomeko ya matenda. Ndikufuna ndionjezereso kuti mafuta amene akufika mdziko muno akamachokera ku Nakala amatenga pafupifupi tsiku limodzi imene inga 24 hours. Andi mafuta amenewa amabwera ambiri pakamodzi. Ndiye sadzulo ena munamva zachitika ku Blantyre ndi mafuta ena amene akubwera lero kuno ku Lilongwe. Mafuta amenewa amayenda pa nthawi yofulumiza chifukwa ulendo wa panjanji ndi ulendo timati wolunjika, ndipo palibe china chimene chimachedwetsa pa ulendo umenewo. Tikayenda pa matraki kuchokera ku Beira timatenga pafupifupi masiku awiri ndi theka. Panopo chifukwa choti mafuta awa sakupitanso ku Nkhokwe, chifukwa cholinga cha boma ndi chakuti mafuta akhale pena paliponse ndipo akhale ma filling station onse. Ndiye mafuta awa akuti akafika mdziko muno akupitilira kumalo amene mafuta awa amagulitsira. Mafuta amene achokera ku Dar es Salaam chifukwa mtunda ndo wautaliko kusiyana ndi ku Beira amatitengera masiku 4 ndi theka. Ndiye mukaona ndondomeko imene anduna afotokoza, mafuta osewa akafika amene ali pa plani imeneyi, ndiye kuti mdziko muno vuto la kupeleredwa kwa mafuta ma filling station akhala atatha. Ndipo ma offices athu aku National Oil Company of Malawi Limited ndi a Petroleum Importers Limited mothandizidwa ndi ukadaulo wa akumera ndiponso azachitetezo mdziko muno akuti mafuta awa akangofika akumathamangira nawo kupita ma service station. Ndiye samwaona kuti panopo ma filling station angapo ma queue ayamba kucheperako, komabe pakhala masiku angapo akubwerawa pamene tipitiriza kufikitsa mafuta awa filling station kuti vuto limene anenera nduna litheretu. Ndikufuna ndikufotokozereniso kuti tikamanena kuti ma middlemen mwina kapena dzinali poti ndi la chizungu likutanthauza anthu amene ali pakati pa anthu amene akugwiritsa ntchito katundu ameneyo amene ali mafuta ndi anthu amene akupanga mafuta awa. Dziko la Malawi limagula mafuta onse amene akufunikira mdziko muno kuchokera mayiko akunja. Pakadali pano ifeyo mdziko muno sitikutenga mafuta munthaka olo kapena kugaya mafuta awa. Mafuta awa amafika m'madoko amene ayandikana ndi dziko lino. Madoko amene tikugwiritsa ntchito kwambiri ndi madoko awiri aku Mozambique, doko la Nakala ndi doko la Beira. Tikugwiritsanso ntchito doko la Dar es Salaam. Makampani amene akubweretsa mafuta amene wa madokowa anapezeka dziko lino litatulutsa chikalata ku dziko lonse lapansi, pa chizungu amati international open tender, ndipo tinapempha makampani onse amene ali ndi kuthekera kuti atipatse chiganizo chawo kuti atipatse mafuta amenewa. Ndipo makampani amenewa
ndi makampani amene ntchito yawo ndi kugwira ntchito ndi kumene amagaya mafuta awa, chifukwa anthu amene amagaya mafuta muchana anenera nduna amafuna mafuta, ninganene kuti muchizungu malawi muno timagula mafuta pa mwezi timati about 30,000 metric tons. In terms of maliters amene wamafika pafupifupi 51 million liters ndamene timagulitsa mdziko lino. Pamayiko amene andikana nawo amene amatha kupita kugula ku mayiko amene akupanga mafuta awa ndi dziko la Kenya, limene mwezi umodzi amagwiritsa ntchito 400,000 metric tons. Kuti muchotse metric tons yo kuti ifike ku maliters ndi kuti muitayimusira 1,200, ndiye kuti ndi iwowa ndi amene andikuthekera kokuti akumatha kugula mafuta ku refinery. Mayiko amene tayandikana nawo ife nawonso ma volumes awo ndochepera ngati a Malawi, tonsefe timagula kwa makampani amene iwowa ntchito yawo ndi kupeza malo mu refinery. Iwowa amagulitsa mafuta awa pa mtengo otchipa chifukwa amatenga ma requirements a mayiko angapo ndikupita nawo ku refinery kukanena kuti tabweretsa ma order tikufuna mutipatse mafuta ochuluka chonche. Chinanso chimene tikufuna tifotokozere ndichonena kuti mukaona mapulani amene anapereka anduna aja ndi ndondomeko yobweretsera mafuta mu sabata ino ndi kumayambiriro a sabata yamawa, ndiye kuti mavuto amene tili nawo akhala atatha. Ndipo tifuna titsimikize tsopano kunena kuti ndalama zimene zaperekedwa ku badeya zimenezi zikhala zitaperekedwa ku ma suppliers, kusonyeza kuti ma suppliers apitiriza kupereka mafuta mpaka na kumapeto a chaka chino ndi kumayambiriro a chaka chamawa. Ndalama zimenezi za badeya zifika kutero. Ndipo boma latsimikizanso kuti akambirana ndi amene amatithandiza a mayiko akunja ngati IMF ndo a World Bank kuti tionjezere ndalama zimene zikupezeka ku badeya kuchokera pa 50 kufika na pa 100. Plani imeneyi ipangitsa kuti ndondomeko ya mafuta dziko muno ipitirire kuyenda bwino kuyambira pano mpaka na pakati pa chaka chamawa pamene tidzakhala ndi ndalama zina zochuluka ku malonda a fodya. Anduna mutilole kuti tiyimireka ye pamenepo ndi tikubwezereni back to you. Thank you. Mwina mafunso amene anaperekedwa awo, we've attempted to respond to those questions. Mapakhozo kabe mwina ena may moderate a second round of questions, please. Chabwino, mundilole anduna titenge mwina raundi ina yotsirizira na Antony kuti anakweza mkono amenepo, ndaonanso anjawala apa. Mwina timalize ndi Smart. Ndiye tiyambe ndi Antony kumeneka. Dzina langa ndi Antony Manda kuchokera ku Transworld Radio. Ndimafuna ndifunse pafunso kutengera pa zimene munalankhula komanso analankhula siwo akumera kunena kuti mafuta amene dziko lino likugulitsa ndi otsika mtengo kwambiri kuyerekeza m'mayiko amene atiyandikira. Funso langa nali kunena kuti tiyembekeze kuti mafuta akwera mtengo uno ku Malawi, ngati akwere mtengo akwera litiro. Ndine Patrick Njawala kuchokera ku Mibawa Television. Nkhani zachuma zimapezeka kuti zikukhuzananso ndi zandale, ukuti za mafuta zikuli ngati ku nyumba ufa ukusowa, anatha kuganiza kuti ngakhale amayi amene kuti bambo akulephera, ukuti boma limayendesedwa ndi chipani mmene mafuta akusowamu. Anthu chosakayikisa atha kumaganiza kuti mwina boma litu
likulephera pa ndondomeko mwina mwake zimenezi. Komanso mwina kwa ena amene amakhala ngati akuzisata bwinobwino zimenezi amatha kuona kuti kuwunikira kuti mwina mitengo ya mafuta boma lilibe ndithu mphamvu kwenikweni, n'chifukwa chake mwina limatha kukanika kukweza mafuta kufuna kuthandizira anthu ake. Komanso mafuta akakhala pa mtengo pomwepo ngati mmene akunenera chimwene omwewo umapezeka kuti ayamba kusowa. Anthu atanena kuti bomali zikuvuta, inu yankho lanu lingakhale lotani kuti likulephera makamaka nkhani imeneyi? Pali mgwirizano wa mmene zikuchitikira ku mafuta ndi ndale, kapena izi zikungochitika ngati mmene zingachitikire kwina kulikonse? Zikomo kwambiri. Ine ndi Smart Chalika kuchokera ku Kasupe Radio. Funso langa loyamba lingonjezera limene wafunsa wamibawa, kunena kuti mwina muchita mantha kukweza mafutawa kamba kuti muyang'ananso chisankho cha 2025. Funso lachiwiri, mwakamba kuti vuto lina limene likukolezera kuti mafuta azisowa ndi ndalama zakunja. Pakatipa timamva kuti tizitha kugula mafutawa kudzera mu ndalama zakwathu konkuno makwacha mchichewa chake. Zili pati? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri anduna komanso akuluakulu athu. Mwina tiyankhe mafunso ameneyo kuti kena kuti tseke. Zikomo. Zikomo kwambiri. Funso loyamba limene afunsa Anthony Manda ku Transworld Radio, kuti kodi tiyembekezere mtengo wa mafuta kukwera pa kuona ndi mashortage amakuchitika. Ndikuona funso limeneyo mwinaso lafikanso Smart walifunsanso motsamira komweko, komanso Patrick funso lake so likhala ngati lulondolaso mbali yomweyo. Ndikwina ndikhala ngati ndiphatikiza kayankhidweko. Koma ndiyambe ndi funso la namba 2 limene afunsa Anjawala, kunena kuti anthu akhoza kumanena zokuti zikamasokonekera chonchi ndi amaloza kuti boma likulephera. Ndimafuna ndinene kuti tikamakhala mu dziko limene ndi la ndale, chimene chimakhala choyembekezereka kwambiri ndi chakuti zina zake zikavuta boma lipereke mayankho. Ngati chakudya mulibe mdziko, boma lipereke mayankho. Ndiye kuti nthawi zina timembekezera boma upereka mayankho nkhale pene tiudziwa kuti apopo boma limafuna lingopereka njira yoti papezekere mayankho. Boma munatchulanso mufunso lanu lija lingati tate amene akuona kuti pa nyumba chakudya chikuvuta. Kodi awasiye ana kuti afe chifukwa chakuti akudikirira kuti adzapeze pena pake? Bambo wanzeru amapitabe nkukabwereka kuti asamalire anawo. Ndiye kuyesera kumene koko kumene boma lakhala kupanga kumapita mu ngongole zonse zija tikamanena zokuti mukutenga ngongole mukuyika amalawi mu ngongole, timatha maphatikiza ndi mafacilities ngati awawa abadeya zimene mukaona kuyambirira kuja funso limene linabwerera limabwera ngati kuti badeya ndi chingongole china choti tikuonjezera pa debt levels yathu, pamene badeya ndi chinthu chimene amakupatsani chokuthandizira mukhoza makata panawo mafuta chifukwa pali that security yokuti mukamatapa aine akakutsimikizirika kuti kudzera mu badeya kuja ndalama yawo adzilandira. So it's an assurance, it's a guarantee yokuti mafuta awo ndalama zawo adzilandira. Zonsezi zimachitika chifukwa chakuti mafuta awo akhalepobe. Zimenezo ndi zimene tate wokonda ana ake amachita. Ndibwerere nawo ku nkhani ya kukweza mtengo wa mafuta. Mukhoza kuona kwa nthawi yoyamba dziko la Malawi panopo anthu akuyankhula zokuti takweza mtengo wa mafuta. Ineyo for the first time hearing people say kodi mukuopa bwanji kukweza mtengo wa mafuta, kodi mukuopa ndale kukweza mtengo wa mafuta. For the very first time we've been talking about mafuta ku Malawi kukhala cheaper kusiyana ndi kwina kulikonse. Kwa nthawi yoyamba
tonse amene tili munomo tikhozona zoti yang'anani mtengo wa mafuta mayiko amene atizungulira ende kwa nthawi yamba tonse tivomereza. Ine for the first time kuona newspaper italemba kuti amalawi akuti kwezani mtengo wa mafuta. Today there is an article akuti anthu akupanga demand kwezani mtengo wa mafuta chifukwa akuona kuti no mafuta awo tikugula modula. It is a fact tikugula mafuta omodula, koma tsono chimene chikuchita boma ndi chani? Bwanji tiyesebe njira zina zoti tikhoza panga cushion anthu athuwa chifukwa tikakweza mafuta awo mwina zinthu zinanso zikhoza kukwera zimene zitawapanga affect anthuwa. Nenga tikukweza tikweze mosamalitsa. Ndifika president amene zoti no mufuna kukweza mafuta ndikhoza kuwuzani pano kuti recommendation yofuna kukweza mafuta mwina takhala nayo kwa zaka mwina zitatu. Mafuta akwere mtengo, mafuta akwere mtengo. A president kumati tiyang'ane njira ina bwanji. Koda awa abate awa tamatithandiza chaka chino tikakolola bwino sitingakhale ndi cushion kuma forex reserves athu. Koda apa meti kuti tipange za ulimi wa mtundu wakuti sitingakhale ndi ma cushion kuma forex reserves, sitingapange improve ndalama zathu zakunja, titakhala nazo zambiri ndalama zakunja zija tikuzokhala ndi mafuta mosavuta. So kunena zokuti kodi mukukweza mtengo wa mafuta, mafuta onse amene tikunenawo akubwera pa mtengo umene tidakagulitsira ku matanki, koma situ kunena zokuti mafuta akukwezedwa mtengo tinakabwera pano. If there was a time yotina zokuti mafuta acha akwere nthawi yabwino inakakhala inoyo, koma situ nabwera zanena zimenezo. Mafuta onse amene akubwera amalawi akugula mafuta amenewo pa mtengo umene ulipo, koma tikuyesetsa kuti njira zipezeke zoti pakhale smooth komanso consistent supply of mafuta mdziko muno. Koma tikumadziwa ndithu kuti mafuta amachipa ku Malawi. Ngati kupatsa mafuta amachipa ku Malawi and we continue buying mafuta ndi ndalama zakunja, ndiye kuti tsiku linabe mtengo wa mafuta udzeno pangidwa align ndi kumene timakagulira. Muchana nene akachachi kuti globally kagulitsidwe ka mafuta kama khali choyambirira mupangiri kava ndalama imene mumakagulira. Ife ku Malawi timakagula modula, timagulitsa moti sitimapanga kava ndalama imeneyoyo. So kusamala anthu kuti mwina zina zisakwere mtengo si nkhani ya chisankho, ni nkhani imene bambo amapanga kuti asamalire ana ake basi. Pamene taphonya pena pake mwina lina limene mwina taliyankha chambali kuti titiyambasulire bwino. Yogula mafuta, kugula mafuta kugulitsa ntchito ndalama zakuno kwathu. Yes, nkhani imeneja awa mwina ayankhapo, koma ma suppliers athuwa amakhalanso ndi ndondomeko zosiyanasiyana zamene magwirizana mu contract ya. Tsono imeneja inabwera ndipo anduna amene anatifotokozera that arrangement lero lomwe timayankhula nawo kuti kodi ndondomeko imeneja ili pati. Ndiye ndiwasire amene ali responsible for buying mafuta ndikuti timagula mafuta awo mu chiyankhulo chanji, mu ndalama zanji, kuti mwina ife tikudziwa from the policy level iwowa ogulawo amene tinawapatsa ntchito imene tosefe atatiuza zimenezo. Nkhani yokuti mugula mafuta ena mmene mumagulira koma mugula awa mudzilipira mmakwacha, nkhani imene ili pati. Zikomo kwambiri anduna. Ine ndiwonjezere kunena kuti masabata angapo apita mbuyomu tinalifotokozera dziko, tinanena kuti njira imeneyi yogula mafuta ndi kulipira ine kwacha ndi imene inaganizidwa kuti ithandize kuchepetsa mavuto kwa kulipira ma suppliers athu mochedwa. Ndipo nkhani imeneyi itapita kwa anthu amene anapatsidwa mphamvu kuti adzilingalira ndi kupereka chiganizo pa nkhani ya kugula katundu makampani ya boma. Iwo ananena kuti pafunika tiyaunike bwinobwino makampani amene agwiritsidwe ntchito pa ntchito imeneyi. Ndiye abungwe la NOCMA, National Oil Company of Malawi, anatenga chiganizo chimenechi ndipo iwowa akugwira ntchito ndi mabungwe aboma amene ntchito yawo ndi kufufuza bwino kuthekera pa nkhani imene pa chizungu amati due diligence. Due diligence imeneyi ikakhala kuti yatheka ndipo yamalizika, zotsatira zake
zidzaganizidwa bwinobwino ndipo zidzapitanso kwa makampani amenewa amene ntchito yawo ndi kuwunikira zimenezi amene ndi a Mera kenaka a PPDA. Ntchito yowunikira bwinobwino ndondomeko imeneyi yayamba kuchitika ndipo itenga ndithu masabata angapo. Anduna ndifike pamenepo ndiye kuti tayankha mafunso amene anafunsidwa. Zikomo kwambiri. I would like to thank you all most sincerely for availing yourselves for this briefing. Ndicholinga chathu nthawi zonse kuti pakakhala chinthu chimene chikutsamwitsa Malawi tibwere ndi kufotokozera. President Chakwera amanena zoti boma lawo tidzifotokozera anthu. Olo zitakhala zinthu zokuti pena pake ziwawa koma ndi bwino kuyenda limodzi tifotokozerane. Motero mawa tikhowirananiso komanso tikhoza kungotulutsa mapepala ofotokozera kuti zichatimannazo kuti abwera matanka kuti afika angati asiyidwa kuti zimenezo tikhala tikupatsani so that mukhale well informed. Tinanena kale kuti panic buying imapangitsanso kuti mafuta athe. Ngati anthu akugula chifukwa choopera kuti mwina mafuta asowa apangitsa kuti mafuta aja ayeso m'matanki muja ndiye kuti khala tikumavutika. Koma ngati anthu angakhale ndi assurance yokuti mafuta afika tsiku lakuti akufika tsiku lakuti akufika metafotokozera apamo adziwa zokuti ndikhoza kupita kugula mafuta a 20,000 kwacha after masiku anga awiri ndipitanso ndikagulanso. Tikuthokozeni kwambiri chifukwa chakuti mumabwera tikapempha. Ndikuthokozeni amene mumatiperekera kwa omvera live. Zimathandizira kuti omvera uja akhale kuti ngati pena polemba chitalembedwa mokha ngati mosemphana nako akamawerenga nezoti koma zalembedwa apazi ndi zimene ndinapa ine ndekha zosiyana. Ndi tikuthokozeni nonse amakanema amene munaganiza kuti mukhoza kutika live pa mapeji anu komanso pa makanema anu mawayilesi anu chifukwa chakuti mukuthandizira ntchito imene tinayo Malawi adziwe chimene chikuchitika. Mulungu akudalitseni. Zikomo kwambiri. Pamenepo ndiye pa mtsiriziro penipeni pa program yathu ndiye tinayamba ndi pemphero. Tapemphenso a deputy CEO kuti mutitsekerenso ndi pemphero. Ukonso kunali kuyankhula kwa a Minister of Information a Moses Kumkuyu mothandizana ndi abungwe la NOCMA amene amayang'anira zokhuza mafuta muno Malawi.